Kebersamaan dengan Tuhan sumber damai akan menciptakan damai dalam hidup sesama manusia. Selamat hari Minggu ketiga setelah Epifanias, Bapak Ibu, saudara-saudara, anak-anak kami yang terkasih. Mari kita bersuka cita dengar-dengar akan firman Tuhan yang selalu menyegarkan kehidupan kita. Immanuel, kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Amin. Firman Tuhan bagi kita tertulis dalam Hagai 2 ayat 1b sampai dengan 10. Pada tahun kedua pemerintahan Raja Darius, dalam bulan ke-7 tanggal 21 bulan itu datanglah firman Tuhan dengan perantaran Nabi Hagai bunyinya. Katakanlah kepada Jerubabel bin Syaltiel, kepala daerah Yehuda, dan kepada imam besar Yosua bin Zojadak, dan kepada orang-orang yang tersisa dari bangsa itu. Siapakah di antara kamu yang melihat bait ini dalam kemegahannya yang semula? Bagaimanakah kamu lihat keadaannya sekarang? Bukankah yang ini seperti tidak ada apa-apanya di matamu? Sekarang kuatkanlah hatimu, hai Jerubabel. Demikianlah firman Tuhan. Kuatkanlah hatimu, hai imam besar Yosua bin Yojadak, dan kuatkanlah hatimu, hai segala rakyat negeri. Demikianlah firman Tuhan. Bekerjalah, sebab aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Itulah janji yang telah kuikat dengan kamu ketika kamu keluar dari Mesir. Rohku akan tetap tinggal di tengah-tengahmu. Janganlah takut. Sebab beginilah firman Tuhan semesta alam. Sesaat lagi aku mengguncangkan langit dan bumi, laut dan darat. Aku akan mengguncangkan segala bangsa sehingga barang-barang berharga milik segala bangsa itu akan datang. Aku akan memenuhi bait ini dengan kemuliaan firman Tuhan semesta alam. Milikkulah perak dan milikkulah emas. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Kemegahannya bait yang sekarang ini akan melebihi kemegahannya yang semula. Firman Tuhan semesta alam. Di tempat ini aku akan memberi damai sejahtera. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Di mana Allah dimuliakan, di situ akan ada damai sejahtera. Maka umat Tuhan diminta jangan hanya sibuk mengurus diri sendiri, sampai tidak sempat mengurus yang paling penting, yakni persekutuan dengannya. Kembalinya umat Tuhan dari pembuangan Babel adalah membangun bait suci. Namun mengingat bait suci yang dibangun Salomo dulu yang begitu megah, bila dibandingkan dengan kemampuan mereka di bidang finansial, sepertinya mereka tidak mampu membangun. Sehingga mereka mengurus pembangunan rumah mereka masing-masing. Bangunan yang sudah dimulai Jerubabel mangkrak selama 16 tahun. Lalu Tuhan meneguhkan hati pemimpin iman dan rakyat melalui Nabi Hagai, supaya jangan mengandalkan diri, tetapi mengandalkan Tuhan. Sebab Dia yang mempunyai segala sesuatu. Kemegahan gedung bukanlah yang utama, namun adalah kehadiran Tuhan bersama mereka. Tuhan mengatakan, siapakah di antara kamu yang melihat bait ini dalam kemegahan yang semula? Bagaimanakah kamu lihat keadaannya sekarang? Bukankah yang ini seperti tidak ada apa-apanya di matamu? Maka dikatakan kepada Jerubabel dan imam besar Yosua, kuatkanlah hatimu. Begitu juga bagi segala rakyat negeri. Demikianlah firman Tuhan, bekerjalah, sebab aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Itulah janji yang telah diikat dengan umatnya ketika keluar dari Mesir. Roh Tuhan akan tetap tinggal di tengah-tengah mereka. Maka tidak perlu takut. Tuhan akan menyatakan kuasanya. Sesaat lagi aku akan mengguncangkan langit dan bumi, laut dan darat. Aku akan mengguncangkan segala bangsa sehingga barang-barang berharga milik segala bangsa itu akan datang. Tindakan penghukuman dinubuatkan sebelum kedatangan Mesias yang kedua kali. Aku akan memenuhi bait ini dengan kemuliaan firman Tuhan semesta alam. Milikkulah perak dan milikkulah emas. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Segala sesuatu yang berharga di jagat raya ini adalah ciptaan Tuhan. Maka jangan ragu untuk mendirikan sesuatu yang perlu ketika Tuhan memintanya. Percayalah kepada Tuhan yang dapat memenuhi segala kebutuhan. Mari memenuhi apa yang dikehendakinya.
Dikatakan lagi kemegahannya bait yang sekarang ini akan melebihi kemegahan yang semula. Firman Tuhan semesta alam. Di tempat ini aku akan memberi damai sejahtera. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Ini terjadi pada zaman Herodes di mana bait suci itu renovasi dan diperluas lagi. Yang dinyatakan murid Tuhan Yesus akan kekokohan batu-batunya dan kemegahannya. Namun yang utama adalah bait suci yang dibangun oleh Tuhan Yesus selama 3 hari. Persekutuan umat percaya disatukan dalam bait yang baru itu. Ternyata mereka kemudian dalam kesungguhannya dapat menyelesaikan pembangunan bait suci selama 4 tahun. Begitulah bila firman Tuhan dihidupi, tidak ada yang mustahil baginya. Sikap pesimis bila dipenuhi oleh firman Tuhan akan menjadi sikap optimis. Mari hidup dalam iman saat menjalani kehidupan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Bapa untuk firman yang telah kami terima. Jangan sampai kami melupakan firman-Mu oleh kesibukan kami, oleh berbagai kepentingan kami. Biarlah kami selalu dengar-dengaran akan firman. Terima kasih Bapa. Sertai kami. Hanya dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari wajahnya kepada engkau dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau
damai sejahtera. Amin.